Ei noh, eks nad jälle sätmed mingi ümber või jälle, noh, kes neid teab. Ah ei, pea tuleme mingi muutusel ja kõigid asju. Võib-olla see sätivad muure seadmed üles kuskile mingis alajaama. Vaja... Seal on, vaata seda kaudu, ma sulle Androidis alles impulist asja, mida mingi aeg nüüd kätte saada sealt seest. Ajast mingi aeg, kui siin maa, et siis saan juhu. Ära lase kellegi ära installeerida, kustutada see asju. Ja siis ei oleks mõelda, kui ma olen mingi arv. Ei, see linna kokku esimes, et ootaks ma tegelikult, ma tahaks tooksid hea asja, aga ma ei oska siin vaata, kuidas seda puhul. Ma pean alla oda, millas sa tahad. Okei, no ma saadan ühe sõnumi, ma juurin, kas seal on. Ma olen selle väike mälu kardiaterit. Vaata, mis see muu. Mis telefoni sees ei ole äkki arvutse, käib oota suurema, mida siis arvutse panna. Et mul... Et ta vaata, tähendab see mõlud mälukad ja tapter on... Mälud ja tapter on pilukne väikistaks lihtsalt, vaata, kui käib juba piluk... Võid allar teab. Et ma räägin ta küsimalt, kas ta on... Siis... Mul on üks saa kuski läheva... Vaata, see on liiga keeruline leid. Tule tulemas. No. Voot. No. Mis siin on nalja teed? Noh, ei saa pea. No kuhu ma siis veel saan lasen, kui siin muud kohta pole juba. No ei juba. Mis sa mu sellest mõttes vasid selle, et jätkis, et laps on nõust sellega, jah. Vot. Siis on hea. Siis on vaba. Aga see vast päeva vahest muustaks ära. Siis kistakse seal... Vood. Ja. Seni kõus elus oled on kõige sest. Vood. Üle mõle kõige kestab. Kalli, kalli.